א גוטן מארגן, וואס איז היינט? דינסטאג, פרשת השבוע שחל היום טוב שבועות, און מען גייט אנהייבן נשא דינסטאג, מען וועט אנהייבן אביסל דעם דינסטאג, ווי איז עס? און אזוי ווי איך האב באקומען זייער אסאך feedback צוריק פון מענטשן וואס האבן הנאה געהאט דעם אהבה רבה, מורא'דיג שטארק הנאה געהאט, און מענטשן האבן מיך געזאגט אז זיי גייען זאגן אנדערש דעם אהבה רבה דאס יאר ווען ס'קומט שבועות, און יעדן טאג ווען מ'זאגט אהבה רבה, איז במילא האבן מיך פארלאנגט פון מיך נאך מענטשן אז איך זאל אביסל נאך טון וועגן די ענינים פון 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 הייליגע יום טוב שבועות. א איד האט מיך contacted אז זיין טאטע איז געווען א תלמיד פון די גאלאנטע רב, דער גאלאנטער רב ר' שיע בוקסבוים איז געווען א צדיק וואס איז געווען א אויבערלענדער, אזוי א גאנצע וואך איז געווען א אויבערלענדער רב, שבת איז ער געווען חסידישע רבי, פירט געהעריג ווי א חסידישע טיש, אלעס חסידישע זאכן. דער איד האט געזיצן און געלערנט ביי אים 16 זמנים, און ער האט פארציילט אז ער פלעגט אראפלייגן אהבה רבה, און מען פלעגט זינגען עליונים סוסי, די דאווענען פון שבועות, ס'קען נעמען פינף שעה, זעקס שעה, זיבן שעה, אפאר שעה נאך צו האט מען געקענט זינגען א ניגון, ס'איז עפעס געווען עפעס, איך געדענק זיין טאטע פלעגט אייביג פארציילן פון דעם. על כל פנים, אז מ'קען connect ן שבועות צו די דאווענען עס איז אזוי הערליך. so אונז האמיר לערנען אביסל חומש און אביסל נביא און כתובים. אבער די עיקר וואס איך וויל איז אריינגיין באלד, איך ווייס נאכנישט פונקטליך ווי, כ'וועל עפענען דעם מחזור און מ'וועט זען ווי מ'וועט אנקומען, און עס איז דא plenty וואס מ'קען לערנען פון. so לאמיר קודם אנהייבן דאס, פאר די נעקסטע פינף זעקס מינוט העמיר לערנען די משנה. אינטערעסאנטע זאך, נעכטן האט איינער, פאריגע וואך האט מיך איינער גע call ט, ער וויל מנדב זיין לעילוי נשמת זיין טאטע, און כ'האב מנדב געווען, גבריאל מרדכי בן רבי אליעזר הכהן, און אזוי ווי ער האט מנדב געווען א וואך דערויף, ער האט שוין א וואך צוריק געשיקט די די וויאזוי הייסט עס נאר דעם credit card מיט אלעס, א וואך דערויף שיקט ער מיך א נייעס אז זיין זון איז א חתן געווארן, so זעט מען פון דא אז מען העלפט תורה איז באקומט מען גוטע סחורה, so ברוך השם מזל טוב פאר די שידוך, אנצינדן? יא, מזל טוב פאר די שידוך און מזל טוב. נאך נאך א זאך, מען גייט יעצט approach ן די צוויי הונדערטסטע שיעור, בלי עין הרע, איז געווארן א שטיקל movement, מענטשן האבן געוואלט אז איך זאל, ווייל לעצטנס האב איך נישט נאכגעלאפן אזוי שטארק sponsorships, אבער עס קאסט דאך אלעס געלט, so ס'איז דא אפאר גוטע אידן וואס האבן זייער שטארק געוואלט העלפן דאס, so ווער ס'קען, און איך גלייב אז ס'איז דא plenty אוו מענטשן וואס זיי פילן וויאזוי די שיעור האט זיי אויפגעטון עפעס, אויב זיי קענען שרייבן א אימעיל, א בריוו, צו די מערכת, אריינשרייבן וואס האט געטון מיט זיי, ווייל אז איך קען דאס צוזאמשטעלן און ווייזן פאר אפאר גוטע אידן, אז מען קען אויסמיידן די גאנצע זאך אז מען זאל מוזן נאכלויפן sponsors, און איך זאל קענען focus ן אויף דעם וואס די content, די עיקר, די תורה, זאל קענען פארלערנען ווי עס דארף צו זיין. so, מען קען אריינשרייבן צו info@חקלרביואל.com, יא? כ'מיין דאס איז עס. אדער אריינשיקן צו די, ווי מען זעט מען קען אריינשיקן א שיינעם בריוו, איך וועל זיין זייער דאנקבאר, אזוי ווי אזוי ווי א, מען בעט א הסכמה פון א רב, עטנס אלע מיינע רבנים, זיי שרייבן עפעס א גוטע זאך וועגן דעם וואס האט אויפגעטון מיט ענק, מיט איינעם אנדערש, צו מיט ענקער משפחה, צו עס ווייסט איינער, וואס זאל נאר זיין, איך וועל עס appreciate ן. שוין, לאמיר אריינקריכן דא, ווייל כ'האב plenty היינט צו פארציילן, זייער אינטערעסאנטע זאכן. קודם האבן מיר געלערנט אביסל תורה, נשא ד', נשא תורה, מ'גייט לערנען נשא תורה. וויאזוי איז, נשא ד' פסוק ל' א', וויאזוי איז משמרת, דאס איז די היטונג משאם פון זייער לאסט, משאם פון זייער לאסט. לכל עבודתם, פאר זייער גאנצע עבודה פון צו נעמען אויפשטעלן פון די לוויים באוהל מועד און אוהל מועד, קרשי המשכן, די ברעטער פון די משכן, די בריחיו ועמודיו, די ריגלעך און זיינע זוילן, ואדניו און זיינע שוועלן. ודא מטרת מטילהון, לכל פלחנהון, במשכן זמנה, דפי משכנה, די ברעטער פון די משכן, ועברוי, ועמודוי, ואסמכוי, ועמודי החצר סביב, און די זוילן פון די חצר סביב, וואס איז ארום און ארום די משכן, ואדניהם און זייער שוועלן, וסעדותיהם און זייערע נעגל, ומיתרותיהם, ומיתריהם און זייערע שטריק פון די זוילן. וכל כליהם און אלע זייערע כלים, כל עבודתם צו זייער גאנצע ארבעט בשמות. און מיט נעמען, תפקדי זאלט איר ציילן את כלי משמרת, את כלי משמרת די כלים פון דער היטונג משאם פון זייער לאסט. ועמידה דדרתא סחור סחור, וסמכיין וסיכיין ועתיניין לכל מניין לכל פלחניין, ובשמוען תמנו יסמונן מטרת מטילן. זאת, זאגט דער פסוק. עבודת, דאס איז די ארבעט משפחות בני מררי, דאס איז די משפחה פון די זין פון מררי, לכל עבודתם, זייער גאנצע ארבעט באוהל מועד און אוהל מועד ביד אלישמע בן אהרן הכהן, אין די האנט פון אלישמע בן אהרן הכהן. דיין פלחן זרעית בני מררי, לכל פלחנהון במשכן זמנן, בידי אלישמע בר אהרן כהנא. ויפקד משה ואהרן נשיאי העדה, משה האט געציילט און משה געציילט ואהרן און אהרן נשיאי העדה, נשיאי העדה נשיאים פון העדה, את בני קהתי די זין פון קהת משפחות מיט זייער משפחות לבית אבותם צו זייער פאטער הויז, ומנו משה ואהרן ורב רבי כנישתא, את בני קהת לזרע יתהון לבית אבותם, מבן שלושים שנה ומעלה פון דרייסיג יאר און העכער ועד בן חמשים שנה ביז פופציג יאר כל הבא לצבא, יעדער וואס איז געקומען צו די מיליטער וואס איז געקומען פון די איינזאמלונג לעבודה צו עבודה באוהל מועד און אוהל מועד. מבער תלתין שנין לעילא ועד בער חמסין שנין, כל דאתי לחילא לפולחנא במשכן הזמנה. זאגט דער שופטים יעצט נביא ווייטער, שופטים י ג, י ב. ויאמר מנוח, יעצט אז די מלאך האט זיך שוין יעצט האט זיך אנטפלעקט דא, ויאמר מנוח, מנוח געזאגט עתה יבא דבריך, יעצט וועט עס מקוים ווערן דיין רייד, זאג אונז, מה יהיה משפט הנער, וואס וועט זיין, וויאזוי וויאזוי זאל מען זיך פירן מיטן קינד, ומעשהו, וואס זאל איך טון מיט אים? וואס איז די זאך וואס איך זאל טון מיט אים? ואמר מנוח, כען יתקיימן פתגמיך, מה יהא תחזי לרביה ומה נעביד ליה? ויאמר מלאך השם אל מנוח, דער מלאך פון אייבערשטן זאגט צו מנוח, מכל אשר אמרתי אל האשה, פון אלע זאכן וואס איך האב געזאגט צו די פרוי, תשמע זאלסטו זיין אפגעהיט, סאו איך האב שוין גערעדט צו איר וועגן דעם. ואמר מלאך השם למנוח, מכל דאמרת לעצה דסתמא. אז וואס? מכל אשר יצא מגפן היין. אלעס וואס קומט ארויס פון א וויין שטאק, לא תאכל, זאלסטו, זאל זי נישט עסן, ויין ושכר אל תשת, און וויין און אלטע וויין זאל זי נישט טרינקען, וכל טומאה אל תאכל, און אלע אומריינע זאכן וואס איז אסור פאר א נזיר זאל זי נישט עסן, כל אשר צויתיו תשמור, אלעס וואס איך האב באפוילן זאל זי היטן. מכל דיפוק מגפנא דחמרא לא תאכיל, וחמר חדד ועתיק לא תשתה, וכל מסואב לא תאכיל, כל די פארקערטע תטהר. ויאמר מנוח אל מלאך השם, האט מנוח געזאגט צום מלאך השם, נעצרה נא אותך, מען וועט דיך פארהאלטן, ארייננעמען אין הויז, ונעשה לפניך גדי עזים, און גרייטן פאר דיך א יונגע ציגעלע. ואמר מנוח למלאך השם, נייחד כען יסח ונעבד כדמך גדיא בר עזי, חד גדיא וחד גדיא, ויאמר מלאך השם אל מנוח, דער מלאך פון אייבערשטן זאגט צו מנוח, אם תצרני לא אוכל בלחמך, וועסט מיך פארהאלטן ביי דיר, וועל איך נישט עסן פון דיין ברויט, ואם תעשה עולה און וועסט ברענגען א קרבן עולה, לה' תעלנו, זאלסט ארויפברענגען פארן אייבערשטן, כי לא ידע, כי לא ידע מנוח, ווייל מנוח האט נישט געוואוסט, כי מלאך השם הוא, אז דאס איז א מלאך פונעם אייבערשטן, ער גייט אים געבן צו עסן דא. ואמר מלאך לה' למנוח, אם תחדדני לא אוכל בלחמך, ואם תעבוד עלותו קודם השם תזכנו, הרי לא ידע מנוח הרי מלאך לה' הוא. כ'האב געהאט א cousin, די cousin, די טשאבער רב, קודם האט ער געוואוינט אין מאנסי, דאן אין ירושלים, געווען ראש הכולל אין סאטמאר, געהייסן ר' שלום שניצלער, און ר' שלום בן ר' משולם זישע, מיכאל'ס עלטערע ברודער, און ער פלעגט ווינטשן אייביג בחורים זאלן חתנים ווערן, געבן מופתים אזוי, ווינטשן, און ער האט געזאגט, זאל געהאלפן ווערן ביז לג בעומר, אדער ווייסט ביז שבועות, ביז סוכות, זאל חתן ווערן. פשש, יא, יא, אבער ס'זאל זיין דער אייבערשטער'ס מופת. אים קומט זיך אויך עפעס. אלע רעבעס האבן שוין גענומען, עפעס קומט זיך אים אויך. so ער פלעגט בעטן, אזוי ווי ער זאגט דא, ואם תעשה עולה לה' תעלנו. ס'האט געשען, לאז מיך, לאז מיך ארויס, איך בין נאר א שליח דא, איך בין נאר א מלאך השם. יעצט גייט מען אריין אין משלי ווייטער, שלמה המלך זאגט בטח בה בטח בה לב בעלה ושלל ושלל לא יחסר בטח בה לב בעלה די הארץ פון איר מאן פארזיכערט זיך אין איר, ושלל, און פון אלעס גוטס, לא יחסר וועט נישט פעלן. גמלתהו טוב ולא רע, זי באצאלט אים גוטס און נישט קיין שלעכטס, כל ימי חייה, אלע טעג פון איר לעבן. דרשה צמר ופשתים, זי זוכט אליין נאך וואל און פלאקס, ותעש, און זי וועבט בחפץ כפיה, מיטן ווילן פון אירע הענט. היתה כאוניית סוחר, ס'איז אזוי ווי שיפן פון א סוחר וואס ברענגט סחורה פון ווייטנס. ממרחק, אה, חק איז די מאן דא. ממרחק תביא לחמה, אזוי ברענגט זי פון די ווייטנס אירע שפייז. קען מען אויך טייטשן ממר, ממר איז אויך טייטש פון מרום, חק, פון דערהויבנקייט פון חק, תביא לחמה, דאס קומט שוין פרנסה, עס ברענגט צו פרנסה. ותקם בעוד לילה, האב איך שוין אפאר מאל געטייטשט דאס, קודם די פשוט פשט איז, זי שטייט אויף ווען ס'איז נאך נאכט, ותתן טרף לביתה, זי טיילט שפייז פאר איר הויזגעזינד, זי מאכט breakfast פאר יעדן איינעם, וחוק לנערותיה, און די באשטימטע שפייז פאר אירע יונגע קינדערלעך, פאר אירע מיידלעך. האב איך געטייטשט ותקם בעוד לילה, מען שטייט נאך אויף יעצט ווען ס'איז נאך אין די dark און נאך אינמיטן די גלות, ותתן טרף לביתה, און מען טיילט שפייז פאר ביתה, פארן אייבערשטן, פאר די שכינה, פאר די בית המקדש, מען בויט מיט א ציגל יעדע מצוה וואס מען טוט, ווי אזוי? וחוק, אז מען לערנט חק, וועלן מענטשן זאגן חק איז פאר אלטע מענטשן, זאגט די הייליגע שלמה המלך ניין, חוק לנערותיה, ס'איז פאר די יונגווארג, קענען לערנען חק רואיגערהייט. יעצט לאמיר לערנען איין משנה דא, משנה מסכת גיטין פרק ב', המביא גט ממדינת הים, ווען איינער א שליח ברענגט א גט פון מדינת הים פון חוץ לארץ ואמר און ער זאגט בפני נכתב, פאר מיר איז געווארן געשריבן אבל לא בפני נחתם אבער עס איז נישט געחתמ'ט געווארן פאר מיר, אדער בפני נחתם אבל לא בפני נכתב, בפני נכתב כולו, פאר מיר איז געווארן געשריבן אינגאנצן, און בפני נחתם חציו, עס איז נאר געחתמ'ט געווארן האלב, כ'האב געזען נאר איין עדות אונטערשרייבן, אדער בפני נכתב חציו, פאר מיר איז געשריבן געווארן א האלב בפני נחתם כולו, פאר מיר איז געווארן איינגעחתמ'ט אינגאנצן, פסול. אחד אומר בפני נכתב ואחד אומר בפני נחתם פסול. שניים אומרים בפני נכתב ואחד אומר בפני נחתם פסול. רבי יהודה מכשיר, אחד אומר בפני נכתב ושניים אומרים בפני נחתם כשר. דאס איז סתם א אינטערעסאנטע זאך, כ'האב א חבר הערשי גרינצווייג, ער האט א notary service. האט א notary service, איך נוץ, כ'האב שוין אסאך מאל גענוצט, ווען איינער דארף א notarization, ער מאכט אלעס online זייער גרינג, ס'נעמט אפאר מינוט, ער גייט ארויף אויף א video call, מ'דארף ווייזן ווער ס'איז ווער, און מ'מאכט א notary, אמאל פלעגט מען מוזן גיין צום באנק אדער צו א notary, און די rule איז געווען, איך מיין די government האט נאר געלאזט טשארדזשן 2 דאלער פאר דעם, ס'איז געבליבן יארן לאנג אזוי. ער האט געמאכט אזא מורא'דיג געשמאקע זאך, אז דארפסט נישט ארויסגיין פון דערהיים, ער מאכט דיך א notary, איך ווייס זייער אסאך מענטשן זוכן notaries, און ס'דא ווילן וויסן וויאזוי ס'הייסט די קאמפאני, ס'רופט זיך BN, בפני נכתב, בפני נחתם, so BN notarization, so אז איינער וויל עס נאכקוקן BN notary, כ'האב נישט זיין number דא, but טאמער כ'האב עס אריינשיקן צו שמעון, איך האב שוין אפאר מאל גענוצט, אז מ'וויל עס נוצן קען מען אים נוצן. שוין, so מיר יעצט ענדיגן דא דעם חק, און צו מיר אריינגיין אביסל אין די שבועות'דיגע דאווענען. so, איך האב מיטגעברענגט די רעבעצינ'ס מחזור, און לאמיר זען דא וואס מ'קען לערנען דא. so, אהבה רבה האט מען שוין געלערנט. די מעמד קבלת התורה. אונז האבן שוין גערעדט אמאל וועגן די קבלת התורה, וועגן כל העם רואים את הקולות אין פרשת יתרו. ווער ס'וויל עיין שם קען עס דארט נאכקוקן. אויב וויל דער עולם קען איך עס נאכאמאל איבערזאגן מיט שוין מארגן. אויב זאל מען אריינקומען צו מיר זאגן, אריינגיין מער מיט א באריכות, אביסל מער מיט א ברייטקייט. נאכדעם שבועות איז, לאמיר זען, זייער א שיינע, זייער א געשמאקע דאווענען, ס'נישט קיין סאך, ווי מ'זאגט, אה, ווי איז די difference, ווען ס'קומט אריין שבועות די difference? לאמיר זען. אהבה רבה האבן שוין געזאגט. ועתה בנים שירו למלך בתפארת מפואר. אשרי עבדיו המשמיעים בקול שבחו. דאס איז די יוצרות, אהבה רבה. okay. 18, מן ההר. או, איך געדענק איך האב אמאל געדארפט זינגען. ביי א שמחה האט מיך איינער געבעטן איך זאל זינגען דעם דעם באבעווער אזי. ווי שטייט עס? זייער א לאנגער ניגון געווען, איך האב געקומען האב איך געטראכט יא איך וועל עס אויסלערנען זיך, און איך וועל עס זינגען דארטן, למעשה, למעשה, אה, גוט מארגן, למעשה האב איך מיך עס געפרובירט אויסצולערנען און ס'האט גענומען, יעדע ניגון נעמט א 15 מינוטיגע ניגון, ווער ס'קען די באבעווער ניגונים, ס'האט א bunch פעלער, און איך האב עס געזינגען, איך האב עס אויסגעלערנט, ס'האט מיך גענומען, מ'וויל עס איבערהערן, אז איך האב עס נאר געוואלט איבערהערן פיר מאל, האט עס גענומען א שעה. און guess what, כ'האב מיך עס אויסגעלערנט, און כ'האב עס געזינגען ביי דעם שמחה, און ס'איז געווען א גרויסע רביסה. פאר די מענטשן וואס זענען דארט געזיצן אז א יואלי, ווייל דאס איז א ניגון וואס נאר א באבובער קען קענען, נישט קענסט ווען לערנסט זיך עס אויס, איך מיין ס'דא נאך א קהילה גראדע וואס זינגט עס, כ'ווייס נישט ווער. און ווי שטייט עס? דו קענסט די ניגון? אזי הלל, אה, הלל קען מען אנדערס מאל, יעדן מענטש פון נעקסטע ראש חודש קען מען לערנען הלל. ס'איז אויך א beautiful beautiful זאך הלל זיך צו לערנען אביסל הלל. כ'האב עס געזאגט הושענא רבה, ווער ס'איז געווען הושענא רבה האב איך אפגעטייטשט די גאנצן הלל פאר מיין דרשה. okay, איך זע איך מיש און איך מיש. אקדמות מילין, אה, ווער וויל לערנען אקדמות? אקדמות מילין, שלא ישישום. ס'איז א גוטע עצה. כ'מיין דאס זיך לאזן פאר מארגן. די משנה, אה, בחודש השלישי, דאס איז די פרשה. דאס איז כל העולם רמז הקולות. ס'איז plenty צו לערנען, וואס ווילט עטץ, הא? איך קען געבן די options דא. וואס נאך האבן מיר דא? ארכיון השם שמאי לסיני קען מען לערנען. וואס? ארכיון איז א, איז דא קהילות וואס מ'זאגט פאר עשרת הדיברות. ס'איז אזוי ווי אקדמות, נאר ס'האט נישט די איסור, ס'איז אויך אן אראמיש. נאכדעם איז דא די הפטורה איז פון יחזקאל. די מעשה מרכבה. די מעשה מרכבה טאר מען נישט לערנען. יא יא, דאס קען איך נישט, קען איך נישט פארציילן, ווייל מ'טאר עס נישט לערנען. ס'איז איינע פון די secrets וואס וואס מ'לערנט נישט. מ'האט זיך אפילו געוואלט, די גמרא זאגט מ'האט זיך געוואלט מבטל זיין. איך מיש און איך מיש און איך מיש. וואס? ווייל מ'פארשטייט עס נישט אזוי גוט, ס'איז זייער זייער טיפע זאכן און מ'טאר נישט. אה, רות! אוף! האסט אמאל געלערנט רות? רות איז א beautiful story, און ס'געבט אונז אביסל פארשטיין, רות איז אונזער באבע, דוד המלך'ס באבע, רות. פארוואס? ווייל אין מגילת רות ווערט אויסגערעכנט פון ווי דוד המלך שטאמט. און דוד המלך איז געבוירן געווארן אין שבועות. און נאך א טעם, ווייל אונזערע עלטערן האבן מקבל געווען די תורה נאר דעם וואס מ'האט זיך גע'מל'ט און גע'טובל'ט. ס'איז קבלת התורה זענען מיר געווען אזוי ווי גרים, רות האט זיך אויך מגייר געווען. און נאך א טעם כדי צו ווייזן אז מ'קען נישט זוכה זיין צו תורה נאר דורך פלאג. אזוי ווי רות איז צוגעקומען זיך מגייר זיין נאר דורך שוועריקייטן, א מענטש גייט דורך hardships, און זי, ווייל זי איז געווען א פרינצעס, זי איז געווען א טאכטער פון די קעניג פון מואב, איז די אלעס מוותר געווען צו אנקומען צו דעם. אה, כ'גיי דיר זאגן נאך מער. ס'דא א ליקוטי מוהר"ן דא? אפאר יאר צוריק האב איך געהאט, יארן צוריק האב איך געהאט, זענען מיר געווען שבועות צוזאמען, דא, beautiful, קוק אן, די סידור, וואס? אזוי? ס'איז דא, אה, beautiful, okay. So די ליקוטי מוהר"ן איז מורא'דיג, ווער ס'האט שוין אמאל געהערט ליקוטי מוהר"ן, ס'איז זייער זייער שיין און טיף, ס'נעמט א simple פסוק, וואס די פסוק אליינס וואלט ווען געהאט איין פשט, פשוט פשט, און נאכדעם גייט ער אריין און ער איז מסביר אז ווען דו זאגסט דאס, וואס מיינט דאס? און ווען דו זאגסט דאס, און נאכדעם לערנסטו די פסוק אינגאנצן אנדערש. אויב אונז אין די mood יעצט, וויפיל זייגער איז יעצט? וויפיל צייט האבן מיר שוין אריין אין די שיעור? 18 מינוט. דאס קען נעמען א גוטע forty minutes. אונז זעמיר אין פאר עס? okay, let's do it. So די מעשה דארטן, קוקסט אריין אין מגילת רות, אין פסוק ח' אין פרק ב', זעהן מיר שטייט אזוי, ויאמר בועז אל רות. און בועז האט געזאגט פאר זיין, פאר רות, הער צו, הלא שמעת בתי, הער צו מיין טאכטער, אל תלכי ללקוט בשדה אחר, גיי נישט collect ן, ללקוט, ללקוט איז collect ן, גיי נישט collect ן אין פרעמדע פעלדער, אין א פרעמדן פעלד, וגם לא תעבירי מזה, גיי נישט אוועק פון דא, וכה תדבקין עם נערותי, בלייב דא, אזוי זאלסט דיך באהעפטן דא מיט מיינע מיידלעך דא, בלייב connected מיט זיי דא, עיניך, דיינע אויגן בשדה זאל זיין אינעם פעלד, אשר יקצורון, וואו זיי וועלן שניידן, והלכת אחריהן, זאלסט גיין נאך זיי, הלא צויתי את הנערים, איך האב שוין באפוילן מיינע יונגע, לבלתי נגעך, זאלסט זיי נישט קיינער זאל דיך נישט רירן, וצמית, און אויב וועסט זיין דארשטעריג, והלכת אל הכלים, זאלסט גיין צו די containers דא, ושתית, זאלסט טרינקען מה שישאבו הנערים, וואס די יונגע וועלן וועלן פון דעם שעפן. דאס איז דא. יעצט גיימער אריין ליקוטי מוהר"ן. סמך בית. סמך היי אפשר. לאמיר זעהן. כ'האב עס איין מאל צו מיר געהאט א שיעור צוזאמען האב איך עס פארגעלערנט, תיקון ליל שבועות ביינאכט, און ס'איז געווען אביסל מורא'דיג. לאמיר זען צו מ'קען עס מאכן אביסל שנעל ווייל ס'איז א לאנגע תורה. סמך ה'. האסט א כתב אריין דארטן? קענסט עס אויפמישן אויף די. קענסט אויפמישן אויף דאס. ליקוטי מוהר"ן סמך ה'. דאס דער דאס. זיי קענסט אריינקוקן צוזאמען דארטן. גאט איז תמיד גוט שרייבט ער דא. אבער רחום. סמך ה'. ויאמר בועז לרות, הלא שמעת בתי אל תלכי ללקוט בשדה אחר וגם לא תסבירי מזה, הנך בשדה אשר יקצורים והלכת אחריהן לא צוויתי את הנערים לבלתי נגעך ותמות, והלכת אחריהן הלא צוויתי את הנערים לבלתי נגעך ותמות והלכת על הכלים וששת מאשר יש אבן נערים. דאס איז א שיינע מעשה פון צוויי פסוקים וואס איז אינעווייניג אין די רות. יעצט גיימיר אונז פארציילן א נייע פערספעקטיוו וויאזוי ר' נחמן קוקט עס אן. ער גייט טייטשן וואס מיינט שדה, וואס מיינט יעדע זאך, און נאכדעם איבערטייטשן די גאנצע פסוק לויט דעם. so די ערשטע זאך גייט ער זאגן אזוי, דע, דו זאלסט וויסן, כי יש שדה, דע, כי יש שדה, כי יש שדה, וואס גייט ער? כי יש שדה, ושם גדלים אילנות, דארטן אין דעם פעלד וואקסן הערליכע ביימער, הערליכע גראזן, ס'איז שבועות, מ'קען רעדן וועגן בלומען, ס'וואקסן די most beautiful gorgeous גראזן און ביימעלעך, ונאים מאוד, ס'איז זייער זייער שיין. אמאל זאגט מען אויף איינעם, ס'איז אזוי שיין, כ'קען דיך אפילו נישט מסביר זיין. יא, אמאל קומט איינער צוריק פון א trip, וויאזוי איז געווען? ס'איז אוממעגליך צו מסביר זיין ווי שיין ס'איז געווען. ס'דא זאכן וואס אמאל קען מען, מ'קען עס explain ען, מ'קען עס זאגן אזוי און אזוי און אזוי און אזוי און אזוי. דאס איז איז beyond אונזער פארשטאנד, ס'איז העכער ווי דעם. וגודל יקר יופי השדה, און די גרויסקייט און די טייערקייט און די שיינקייט פון דעם פעלד וגידוליו און אלעס וואס וואקסט דארטן, אי אפשר לספר, ס'איז נישט מעגליך צו פארציילן, דאס איז beyond, דאס דארפסטו experience ן צו קענען צו קענען עס וויסן. אבער ווער ס'האט עס experienced, וואויל איז פאר אים. אשרי עין רואה זאת, וואויל איז פאר דער וואס האט שוין זוכה געווען צו זען די beauty. זאגט ער גלייך, ער גייט גלייך אריבער, זאלסט נישט מיינען איך רעד דא פון א פעלד, פון א garden, פון א botanical garden דא. איך רעד דא something spiritual, something העכער. איך רוף עס נאר אן garden ווייל ס'איז א משל. אבער דער גארטן, אזוי ווי א גארטן איז דא certain ביימער און certain פעלדער מיט גראזן וואס די בעל השדה מוז care נעמען פון דעם, אזוי אויך איז דא דאס. און וואס זענען די אילנות ועשבים? כ'וועל דיר שוין זאגן. ואילנות ועשבים, די ביימער און די גראזן, הם בחינת נשמות קדושות הגדלים שם. ס'איז בחינות פון הייליגע נשמות וואס וואקסן דארטן אין די פעלד. זאגט ער ס'איז דא אסאך מיני נשמות, יש כמה וכמה נשמות ערימות, ערימות, זענען נאך, זענען הייסן נאך, ס'פעלט זיי נאך, זיי זענען נאקעט, זיי ווארטן אז דער בעל השדה זאל זיי אנקליידן כאילו, זאלן זיי געבן זייערע מלבישים וואס זיי דארפן האבן, שהם נאים ונדים, זיי נע ונד מחוץ לשדה, ס'דא אזעלכע נשמות וואס זענען אינדרויסן פון די פעלד, און ממתינים און מצפים על תיקון, זיי ווארטן און זיי האפן אויף א תיקון, עס זאל ווערן א א fixing וויאזוי הייסט עס? rectification. שיוכלו לשוב אז זיי זאלן קענען צוריק גיין ולהכנס למקומם און צוריק אריינגיין ווי זיי belong ען. זיי זענען אביסל פארלוירן, פארלוירענע נשמות. וויאזוי? יא, זיי ווארטן זאלן צוריק אריינקומען ווי מען קען. ווער קען עס טון? די בעל השדה. ואפילו, וגם אפילו נשמה גדולה, ס'מיינט נישט אז דאס זענען קליינע נשמות, זענען, אמאל איז דא גרויסע נשמות זענען פארלוירן, הויכע נשמות. שבו תלויים כמה נשמות, אין די נשמה איז תלוי אסאך אנדערע נשמות. ס'טייטש אסאך מאל איז דא איין נשמה וואס זייער אסאך נשמות ווערן ערוועקט דורך די נשמה, און יענע נשמה איז נאך פארלוירן. so די נשמה דארף נאך האבן זיין rectification. לפעמים כשיוצאת לחוץ, אמאל איז דא וואס אזוי שווער ער גייט ארויס פון דארטן פון דעם פון די פלאץ וואס מ'רופט פעלד, אז ס'איז קשה לו לחזור לשם, ס'איז זייער שווער עס זאל צוריק קומען צו די פלאץ ווי עס זאל אנקומען. והם כולם מבקשים ומצפים על בעל השדה, און זיי אלע בעטן און זיי האפן אז דער בעל השדה זאל קומען. שיכול להתעסק בצורך תיקונים אז דער בעל השדה זאל קענען קומען און עוסק זיין אין די די rectification צו קענען ברענגען דעם צום תיקון אז ער זאל קענען ווייטער זיין וואס ער דארף צו טון ווייטער. זאגט ער ווייטער ויש נשמה, ס'איז דא נשמה וואס שתיקונו איר תיקון איז נאר על ידי מיתה של אחד, איינער מוז שטארבן אמאל און דעמאלטס באקומט ער די תיקון, דעמאלטס הייבט ער אן צו קענען טון זיין עבודה, או על ידי מצוה ועבודה של אחד, אדער איינער טוט אזא מין מצוה אדער אזא עבודה אז דאס ערוועקט אים צו ברענגען צוריק צו די תיקון ווי ער קען אנקומען דארט. זאגט ער יעצט מי שרוצה לחגור מתניו, ווער ס'וויל זיך אנגארטלען, להכניס עצמו, זיך אריינצושטעלן as a candidate, להיות הוא הבעל השדה, א מענטש וויל זיין דער בעל השדה, זאל ער וויסן אז ס'איז א גרויסע responsibility, צריך להיות, ער דארף זיין איש אמיד, א איש אמיד מיינט צו זאגן, ער האט נישט קיין מורא ותקיף, ער האט א courageous וגיבור חיל, און א fighting spirit ווי מען זאגט, וחכם, ער דארף זיין קלוג וצדיק גדול מאוד, ער דארף עכט זיין גרייט פאר דעם, כי צריך להיות אדם גדול ומופלג במעלה מאוד, ער דארף זיין עכט אויסגעצייכנט און גרייט, און ס'דא דא זאגט ער ויש אחד. ס'איז דא אזעלכע מענטשן וואס זענען אויף אזעלכע הויכע מדריגה וואס שאינו יכול לגמור הענין, ער הייבט אן אבער ער קען נישט גומר זיין די ענין, כי מעל מיתתו, נאר ווען ער שטארבט. נאכן שטארבן, דעמאלטס ערשט הייבט ער אן צו ענדיגן זיינע זיינע עבודות, ער האט אנגעהויבן צו ארבעטן פארדעם. ס'איז דא אמאל צדיקים וואס זיי טוען א מורא'דיגע עבודה, נאכדעם ווען זיי שטארבן הייבט מען אן צו זען ווי די מענטשן זענען זעען פון אים מורא'דיגע זאכן, מען הייבט אן צו ווערן נתעורר, מען הייבט אן, נאר נאכדעם, אזוי שטארק איז די די כח וואס ער לייגט אריין. אפילו לזה צריך להיות גדול מאוד, כי יש כמה וכמה גדולים שאפילו עם מיתתם לא הועילו, ס'איז דא צו גרויסע צדיקים וואס אפילו זיי שטארבן האבן זיי נאך אלץ נישט געקענט אנקומען צו די end point. רק אם יש אדם גדול ומופלג במעלה מאוד מאוד, אויב ס'איז דא א מענטש וואס איז זייער גרויס און אויסגעצייכנט אויף א גאר גרויסע הויכע פארנעם, יכול לגמור קען ער ענדיגן מה שצריך וואס ער דארף בחיים חיותו ווען ער לעבט נאך. כי הרבה יסורים ודברים קשים עוברים עליו, גאר אסאך שיק אים די דאס. כי הרבה יסורים ודברים קשים עוברים עליו, ער קען דורכגיין גאר שווערע יסורים, אך על ידי גדלותו, וויבאלד ער האט די גרויסקייט און ער ווייסט וויאזוי צו deal ן מיט עס, ומעלתו, עובר על כולם, he passes them all, he surpasses them all, האט נישט קיין שום זאך, כ'האב פונקט יעצט געלערנט וועגן דעם, אז מענטשן וועלן אייביג האבן stress, anxiety, וואס וועלן קומען לויפן צו דיך, און דו קענסט נישט זאגן פאר איינעם, פיל עס נישט. אזוי ס'איז אזוי ווי די וועטער, קענסט זאגן רעגן נישט, די רעגן קומט, ס'רעגנט יעצט, וואס זאל איך יעצט טון? וויאזוי דו deal סט דערמיט, דאס איז דיין קונסט, דו קענסט נישט מאכן ס'זאל אויפהערן רעגענען יעצט, ס'גייט רעגענען, ס'גייט קומען יעצט pain, ס'גייט קומען pain, אבער וויאזוי גייסטו deal ן מיט דעם? ער איז עובר עליו, אלעס גייט ער דורך, וויאזוי גייט ער דורך די אלע pain? יעצט גייען מיר לערנען וועגן דעם. אך על גדלותו ומעלתו עובר על כולם, ועושה פעולת השדה כמו שצריך, און ער טוט וואס עס דארף צו טון דארט אין די שדה וואס אונז רופן שדה. וכשזוכה לתקן הנשמות ולהכניסם, און ווען ער זוכה צו קענען מאכן די תיקון פון די נשמות און זיי אריינברענגען, אזי טוב ויפה מאוד להתפלל, דעמאלטס קומט ער צו צו אזא מין מצב אז עס איז זייער גוט דעמאלטס צו דאווענען, כי אזי ווייל דעמאלטס התפילה על תיקונה, די תפילה איז אויפן העכסטן level פון תיקון. וזה הבעל השדה הוא משגיח ומשתדל תמיד, און דער בעל השדה, ער, וואס איז זיין עבודה? צו אייביג קענען געבן חיות און חיות פאר די אלע נשמות אז זיי זאלן קענען ווייטער לעבן, אזוי ווי אילנות, אזוי ווי די ביימער. להשקות, להשקות צמאי חסדך, להשקות. נועם השבת נועם הנשמות וישביעי עונג ויעדן הנפשות להשקות צמאי חסדך מ'איז דארשטריג so דער מ'קען אנטרינקען די אילנות און די גדלים אז זיי זאלן וואקסן און בשאר תיקוני שדה whatever די תיקון וואס דארף זיין אמאל איז די תיקון להרחיק האילנות זה מזה הרחקה מרעה צו געבן individuality פאר יעדן איינעם, צו געבן א שטיקל אז מרחיק זיין פון א צווייטן, אז ס'זאל נישט יונק זיין פון א צווייטן, זאל נישט פארלוירן גיין פון א צווייטן, אדער זאל נישט אוועקנעמען פון אים די, דאס איז די כח פון די פון די בעל השדה וואס קען דאס טון, שלא יכחיש אחד את חברו. כי לפעמים צריך להראות למקורב גדול הרחקה גדולה. אמאל צו א גאר נאנטע דארפסטו אמאל ווייזן א התרחקות אביסל ווייט דערווייטערן, כדי שלא יקשה חברו, ווייל דו ווילסט אים געבן זיין individuality. ער זאל בלייבן מיט דיך א גאנצע צייט stuck, העט ער נישט האבן זיין individuality, ער העט נישט קענען אליינס וואקסן, ווייל ער וועט זיין א גאנצע צייט צוגעבינדן צו דיך אזוי שטארק אז ער וועט זיין codependent צו דיך א גאנצע צייט, און ממילא העט ער נישט קענען וואקסן אליינס. so אמאל דארף מען געבן אזוי ווי, און ס'איז יענער ווערט דערשראקן, וואס גייט פאר, וואס ווילסטו פון מיך אזוי ווייט פון מיר? האב נישט מורא, ס'איז דא א bigger picture, און און allow it to happen, וואקס, be independent, והייב אן צו זען וויאזוי קענסטו וואקסן נאך אין א גרעסערע פלאץ. יעצט גייט מען אריין אין די צווייטע level פון דעם תורה, ודע שכשהנשמה עושין פירות ווען נשמות טוען, וואס טייטש זיי טוען פירות, זיי זענען שעושין רצונו של מקום, וואס טייטש אז זיי טוען וואס דארף וואס דארף וואס דארף צו טוען, אזי מאירין עיני בעל השדה, די אויגן פון די בעל השדה זענען שיינען, זיי לייכטן. ויכולין להיות צופים ורואים במקום שצריך, און דעמאלטס האט ער א כח צו קענען זען און קוקן אויפן פלאץ ווי ער דארף צו. וזה בחינת אזא מין אויגן ווערט אנגערופן שדה צופים, אין די אין חומש שטייט שדה צופים, אז ס'איז א בעל השדה וואס קען קוקן, צופים, ער זעט, ער קען זען. אבל כשאין עושין רצונו יתברך חס ושלום, אויב זיי טוען נישט די רצון השם, אזי נתחשכין עיניו חס ושלום, זיינע אויגן ווערט פארפינסטערט, וזה בחינת שדה בוכים, פארוואס בוכים? כי בכי היא קלקול הראות. די טרערן, די אויגן, מאכט אז די אויגן זאלן נישט קענען אזוי גוט זען, כמו שכתוב, אין תהלים שטייט, ושבו העבים אחר הגשם, די וואלקענעס קומען צוריק נאכן רעגן, ודרשו רבותינו ז"ל, זה הראות, דאס מיינט צו זאגן די vision, שהולך אחר הבכי, וואס נאכן ווען איינער וויינט אזוי פארוויינט די אויגן, קען ער נישט געהעריג זען, ווייל ס'איז פארוויינט אזוי, כשעיניו מאירות, דאס איז ווען ווען דאס הייסט שדה בוכים, ווען ער קען נישט זען, ווערט עס אנגערופן שדה בוכים, ווען ער קען יא זען הייסט עס שדה צופים. וכשעיניו מאירות וצופים בבחינת שדה צופים הנ"ל, ווען זיינע אויגן זענען קלאר און זיי האבן א clarity און ער קען זען אזוי ווי שדה צופים, אזי יכול להסתכל בכל אחד ואחד קען ער זען אין יעדן איינעם, להביא אל, ער קען אים ברענגען צו א פלאץ וואס ווערט אנגערופן תכלית. התכלית. ער ברענגט עס צו צום תכלית. היינו, שיכול להסתכל בדיבור של כל אחד, ער קען אריין קוקן און מסתכל זיין אין יעדנס דיבור, אם אין על תקינו בשלימות, אויב אויב זיין דיבור איז נישט כתקינו בשלימות, מחמת, פארוואס איז ער נאכנישט, פארוואס זיין ווערטער איז נאכנישט געהעריג מתוקן, פארוואס? מחמת שרחוק מהתכלית עדיין, ער איז נאכנישט אנגעקומען צו די פלאץ וואס ווערט אנגערופן תכלית, במילא איז זיין מויל רעדט נאך אזוי אויף א אופן ווי ער זעט נאכנישט, פארשטייט נאכנישט אלעס. ווען א מענטש גייט דורך pain און ער רעדט זיך אפ, און ער איז, און און עס מיינט זאגן ער איז נאכנישט אנגעקומען צום תכלית. ווען א מענטש זעט שוין די bigger picture, איז ער אנגעקומען צום תכלית, רעדט זיך אנדערש. so דער בעל השדה קען אים צוקומען אזי מביאו אל התכלית. ואז הדיבור כהוגן בשלימות און דעמאלטס די דיבור וויאזוי עס דארף זיין. כי, זאגט ער גייט ער מסביר זיין א מורא'דיגע זאך. כי כל דיבור ודיבור אונז מיינמער ווען אונז רעד מיר, וויבאלד אונז ארבעט מיט א speed אזוי ווי איך וואלט מסביר געווען די טראפן. אונז רעד מיר רעד מיר רעד מיר רעד מיר רעד מיר רעד מיר, ס'קומט ארויס אותיות פון אונזער מויל, ר א אי א, ווען עס shape ט מען ארויס אונזער ווערטער קומט ארויס ר רייש א ל בית ב ר א יא, ס'קומט ארויס, but די ווערטער ליגט שוין אין אונז, ס'ליגט שוין טיף אינעווייניג, ווייל יעדע ווארט, יעדע דיבור, איז א עולם מלא, ס'טייטש א א א די word איז so powerful, א מענטש זאגט יא, דאס מיינט זאגן אז מ'קען יא טון אלעס וואס מ'האט געפרעגט פארדעם, פרעגט א question, קען איך יעצט destroy ען די הויז און בויען א נייע הויז? און ער ענטפערט יא, ס'איז צוויי אותיות, אזוי powerful אז ער געענטפערט יעצט יא, דיבור איז א מורא'דיגע powerful זאך. וכשאדם עומד להתפלל, ווען מען נוצט דיבור צו דאווענען, ער שטעלט זיך דאווענען, ומדבר דיבורי התפילה, ער רעדט דיבורים פון תפילה, אזי דעמאלטס איז, וויאזוי וויאזוי גייט ער אריין zoom ען און ער גייט slow ען down די גאנצע issue פון די דאווענען, און ער גייט עס explain ען אזוי ווי יעצט איז פאר שבועות, יעדער איינער גייט יעצט גיין קויפן בלומען, נישט יעדער, נאר ווער ס'גייט קויפן בלומען, גייט עס איז דא אפאר מיני וועגן, מ'קען קויפן גאנצע bouquets, יא, מ'קען גיין אריין קויפן איך וויל אביסל א רויטע rose, אביסל א גרינע דאס, אביסל דאס, אביסל יענץ, צוזאמשטעלן א שיינע bouquet. וואס איז טאמער מ'האט געמאכט פארן רעבן א שיינעם חופה, אין ניקלשבורג פאריאר האט מען געמאכט, די בחורים האבן זיך האבן געארבעט צו מאכן די חופה איבערן איבערן ארון הקודש, איבער די בלעמער, און מ'איז אריבערגעגאנגען געבן א נעמען זאגן ווי מ'זאגט א ברכה פארן רעבן, האט דער רבי געזאגט חופה? חופה! און אלע זענען געווארן א חתן. אלע זענען געווארן א חתן, אלע זעקס, זעקס בחורים מיין איך, אלע זענען געווארן חתן נאך פאר שבועות, יעצט פאר שבועות. אפאר פון האבן שוין חתונה, אפאר האבן גייען חתונה האבן. חופה, חופה, מען געבט זיך איבער פארן חופה. Anyways, so מען נעמט בלומען, מען נעמט די בלומען, און מען collect עס, מען לייגט אריין כח, especially די אלע florists, די אלע, די אלע, זיי פארשטייען וויאזוי דאס איז. דאס גייט אזוי, דאס גייט מיט דעם, מען לייגט אזוי, אביסל יענץ, אביסל דאס, אביסל, און ס' create א הערליכע bouquet flowers. ס'הייסט יעדן בלום אליינס איז שיין, אבער ווען מען מאכט א bouquet, שטעלט מען צוזאם אפאר מיני בלומען, און דאס ווערט א שיינע bouquet. זאגט ער ווען איינער דאווענט יעצט איז עס צוגעגליכן אזוי, אזי מלקט ציצים ופרחים ושושנים נאים, ער נעמט beautiful בלומען, roses, און אלע זאכן, כאדם ההולך בשדה, אזוי ווי א מענטש וואס גייט אריין אין די market אדער אין פעלד, און מלקט און ער collect שושנים, roses, ופרחים נאים, און שיינע בלומען, אחת לאחת, איינס אויף אמאל, עד שעושה אגודה אחת, ווילאנג ער מאכט איין גאנצע bunch, און נאך מען האט שוין א גאנצע bunch, ואחר כך מלקט עוד אחת לאחת, ער מאכט נאך bunches, ועושה אגודה אחרת, און ער מאכט נאך אפאר bunches, און וואס טוט ער נאכדעם? ומחברם יחד, ער מאכט א גאנצע arrangement, ער נעמט נאך און נאך bouquets און ער מאכט א גאנצע arrangement. וכן הולך ומלקט ומקבץ כמה וכמה אגודות יפים ונאים, ער collect און ער מאכט נאך און נאך beautiful גרופעס, אזוי מאכט דער creator, די זעלבע זאך איז מיט תפילה, ווען א מענטש גייט דאווענען, ברענגט ער פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער איז מתאווה צו די תפילות, ברענגט ער אזוי ווי, לאמיר זאגן יעדע אות איז אזוי ווי איין בלום, ווען ער זאגט עס ארויס איין ווארט פון זיין מויל, בו, בו, שיינע beautiful בלום, ווען ער גייט בו ר ח, איז נאך א שטיקל א ר מיט א ח, ער האט צוזאמגעשטעלט א הערליכע bouquet, ברוך, און נאכדעם גייט ער א, מ, א, ת, נאך א beautiful, עס גייט ברוך אתה, אדוי, און אזוי נעמט ער צוזאם די גאנצע תפילה, יעצט אזוי. Excuse me. גייט ער מסביר זיין אין slow motion וואס געשען דא. ווי האלט מען אונז? ואחר מלאכת יוסף עושה, okay, עד שמשחק, וכן הולך מלאך כמה וכמה, כמו כן די זעלבע זאך איז הולך בתפילה, ווען עס קומט צו תפילה, ווען עס קומט צו דאווענען, גייט עס מאות לאות, אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט, עד שנתחברים, ווילאנג ס'ווערט connected כמה אותיות, אסאך אותיות, ונעשה מהם דיבור, און ס'איז געווארן א דיבור, אנשטאט פון ב איז געווארן ברוך. וכן עושה בתיבה שלימה, ס'האט שוין די גאנצע נאמען, די גאנצע ווארט, ברוך אתה, ואחר כך נתחברין שתי התיבות, יעצט איז שוין צוויי ווערטער, ברוך מיט אתה. ואחר כך הולך מלקט יותר, ער גייט ער collect נאך און נאך, עד שגומר ברכה אחת, ביום ובין לילה, ס'איז א גאנצע ברכה יעצט געווארן, אמן, ואחר כך מלקט יותר ויותר, יעצט קומט די שמונה עשרה, והולך און ער גייט מאבות, אבות איז די ערשטע חלק פון די שמונה עשרה, ווי מ'גייט מגן אבות בדברו, יא, מגן אברהם, אתה גיבור להשם חיים ומתים, יא, דאס איז אבות, נו מ'גייט מיט צו גבורות, אתה גיבור לעולם השם, דאס איז גבורות, נו מיט מגבורות פון אתה גיבור לצו אתה קדוש, לקדושות, און יעדע גרופע איז א עקסטערע bouquet פון flowers. וכן הולך להלן יותר, און ער גייט ווייטער, אתה חונן לאדם, און אלע יעדע זאך איז נאך א bouquet פון flowers. און די מין flowers איז נישט אזוי ווי די flowers דא ביי אונז, וואס איז איינער האט יא ליב רויטע roses איינער האט נישט ליב roses, דאס איז נאר א משל דא. יענע roses, מי יפאר גודל פאר הלקיטים והקיפוטים, ווער קען זיך אפילו נאר בארימען אין ווי שיין און גרויס די הערליכקייט פון די לקיטים און די צאמזעמעניש זענען, שאדם מלקט און מקבץ בדיבור התפילה וואס א מענטש collect און ער מאכט נעמט צאם ווען ער דאווענט. וכשהדיבור יוצא, געשענט א מורא'דיגע דראמא, א מורא'דיגע romantic story גייט פאר יעצט דא. ווען די ווארט גייט ארויס פון די מויל, וואס געשענט? ווען מ'איז מסביר, והדיבור הוא יוצא מהנפש, פון ווי גייט ארויס די דיבור? די דיבור גייט ארויס פון די soul, פון די נשמה. כמו שכתוב וואס עס שטייט, ויהי האדם לנפש חיה, דארט אין בראשית שטייט אז די מענטש איז געווען לנפש חיה, ותרגומו, אין תרגום זאגט מען גראד לרוח ממללא, אז ס'האט ממללא מיינט ס'איז די דיבור, די דיבור קומט ארויס פונעם רוח, און די רוח קומט ארויס אין slow motion, יא, ס'האט סאונד האט speed, יא, ס'קומט ארויס פונעם מויל, ס' reach די waves צו די אויערן. והדיבור בא, די בור געקומען, ונשמע לאזניו, ס'ווערט געהערט אריין אין זיינע אויערן, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, השמע לאזנך, דיינע אויערן הערן צו, מה שאתה מוצא בפיך, וואס דו נעמסט ארויס פון דיין מויל. אזי, ווי דעמאלטס ווען די ווערטער קומט ארויס פון די מויל, גייט פאר א מורא'דיגע דראמאטישע זאך. אזי הדיבור מבקש ומתחנן מהנפש, לבל תפרד ממנו. די דיבור איז שוין דא זייט דער מענטש איז געבוירן געווארן, ער ליגט שוין באהאלטן אינעווייניג אין די אין די נשמה. ער זאגט, ווי גייסטו? ווי לאזטו מיך איבער? אוי וויי, ווי לאזטו מיך איבער? ווי איז דיין. מיין גאנצע לעבן האב איך דיך געקענט, ווי גייסטו? וואס טוסטו דא? לאז מיך נישט איבער. ותיכף כשיוצא אות ראשונה. גלייך ווען די ערשטע אות גייט ארויס, כגון אות בית מתיבת ברוך, די ב גייט ארויס, אזי מבקש ומתחנן מהנפש, ער בעט זיך פונעם נפש, דו בל תפרד ממני, גיי נישט אוועק פון מיר, גיי נישט אוועק, ווייל איך וויל דיר, לויף נישט אוועק, נאר לויף צו מיר. איך ווארט, איך ווארט, איך ווארט, איך בעט. איך קען דיך גאנץ לעבן, all I knew was you. איך האב געוואוינט אין דיין, אין דיין, אין דיין נשמה. יעצט מוז איך ארויסגיין פון דא. כי איך תוכל להתפרד ממני. וויאזוי קען איך זיך אפטיילן פון דיר, לגדולת התקשרות, צו די connection והאהבה שיש בינינו, צו האבן דיך אזא ליבשאפט צווישן אונז אנדערע. כי אתה, ווייל דו, רואה את יקר יופי, דו זעסט דאך מיין טייערקייט, מיין שיינקייט, וזיוי, מיין הערליכקייט, והדרי, מיין, מיין, מיין beauty, ותפארתי, מיין פראכט. איז, דו ווייסט דאך, ווייל א מענטש זיך אליינס קען ער זען זיין שיינקייט און זיין beauty, ער קען זען אלעס איז perfect, יא? עס איז דאך נישט קיין פרעמדע דא. דו זעסט אלע מיינע גוטע זאכן. ואיך תוכל לנתק עצמך, וויאזוי קענסטו דיך איבערהאקן ממני פון מיך וליפרד מאתי און זיך אפטיילן פון מיר? הן, אמת, שאתה צריך לילך יותר, איך ווייס, I know the truth is, אז דו מוזט גיין ווייטער כדי ללקט עוד סגולות יקרות, דו האסט נאך צו טון, דו האסט נאך עבודה דא אויף דער וועלט, דו מוזט מלקט זיין נאך שיינע beautiful זאכן וחמידות גדולות און גרויסע הערליכקייטן, אבל, איך תוכל ליפרד ממני ולשכוח אותי? How could you just just forget about me? Forget about it! וואס הייסט דו קענסט, וויאזוי קענסטו פארגעסן פון מיך? נאר וואס דען בעט איך דיך איין זאך. על כל פנים תראה, איין זאך בעט איך דיך, שבכל מקום שתלך, יעדע פלאץ ווי דו גייסט גיין, ותבוא לשם דו גייסט אנקומען דארטן, לא תשכח אותי, פארגעס נישט פון מיך, ולא תפרד ממני, אזוי וועסטו נישט זיין אפגעטיילט פון מיך קיינמאל, לא תפרד איז separate, separate איז separate, don't separate from me. So כאטשיג מיין דיבור גייט אוועקגיין, ער גייט שוין נישט זיין מיין נשמה, but ווי ער גייט אנקומען, גייט ער זיין מיין ambassador ווי מען זאגט, ער גייט זיין א חלק פון מיר. מכל שכן כשגומר תיבה אחת, דאס האלט ער אין איין בעטן יעדעס ווארט, יעדע אות קודם, און נאכדעם יעדע ווארט, ווען דעמאלטס ווען די גאנצע ווארט איז שוין complete, וואס געשענט איז, די זעלבע זאך געשענט, אזי כל התיבה מבקשת כל הנ"ל, די גאנצע ווארט בעט זיך נאכאמאל די גאנצע זאך, ומלפפת, ומחבקת אותו, ער embrace ט אים, ער האלט אים, און ער זאגט אים, ואינה מנחת אותו לילך, ער לאזט אים נישט גיין, מאיתה פון איר. כנ"ל, אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט, ובאמת הוא צריך און מוכרח, ער דארף און ער איז מחיוב נאך לדבר עוד הרבה דיבורים, ער דארף נאך רעדן נאך אסאך זאכן, וכמה ברכות, נאך אסאך ברכות, וענינים און נאך ענינים עד גמר התפילה, ווילאנג ער גייט ענדיגן די דאווענען גייט ער נאך זאגן נאך אסאך זאכן. איז על כן הכלל, so וואס טוט מען? די כלל איז אזוי, שצריך לעשות אחד מכל התפילה כולה. ער דארף נעמען די גאנצע תפילה, אנשטאטס plain בו, און בו לויפט אוועק, ווי איז בו? ווי איז בו געגאנגען? בו קומט צוריק, פארוואס? ווי וואס דארף מען האבן בו? ווייל רוח, רוח דארף אים האבן, צו זיין ברוך. זאגט מען בו, ס'גייט עס ארויס פון מיין מויל, אבער ווארט נאך דא, ווילאנג נאכדעם וואס ברוך, שטעל דיך און זעץ דיך אין א זייט דא, ווייל דו מוזט נאך האבן א, א מוז איך האבן תא, so אתה, ברוך און אתה מוזן האבן דא, ווייל איך מוז האבן די גאנצע ברכה. ווען איך האב די גאנצע ברכה, ווארט דא, וועל איך מוזן האבן די גאנצע ברכה ווייטער. ס'איז כדאי צו מאכן פון די אנהייב פון די תפילה ביז די סוף תפילה זאל זיין אחד, ס'זאל זיין איינס. ווען ס'איז דא איינס, דעמאלטס גייט ער ארויף ווי א מיליטער, ער גייט ארויף, איך בין יענעם און יענעמ'ס תפילה, ער קומט ארויף, ממילא ווען ער קומט ארויף צו יענע פלאץ, פארגעסט ער נישט פון אים, ער בויט אים זיין פאלאץ אויבן אין הימל, ער connect מיט אים, ער ווערט קיינמאל נישט separate מיט אים, ווייל ער פלאנצט אים שוין דארטן איין אלעס. על כן הכלל שצריך לעשות אחד מכל התפילה כולה, מען דארף מאכן איינס פון די גאנצע תפילה, ומכל דיבור שמדבר, און יעדע ווארט וואס ער טראגט ארויס פון זיין מויל, יהיה נמצא שם כל הדיבורים של התפילה, וועט זיך דארטן געפינען אלע דיבורים פון זיין תפילה, ומהתחלת התפילה, פון אנהייב פונעם דאווענען עד סוף, ביזן סוף, יהיה הכל אחד, וועט אלעס זיין איינס. וכשעומד בדיבור האחרון של התפילה, ווען ער שטייט ביים לעצטן דיבור פונעם תפילה, יהיה עדיין עומד בתיבה ראשונה של התפילה, קומט אויס אז ווען ער האלט ביים עכט צום סוף, השם אחד ושמו אחד פון עלינו, ביים לעצטן אחד, איז עס נאך אלעס איינס פון מה טובו פון אנהייב. because אלע האבן געווארט דארטן, יעצט גייט ארויף די תפילה אינגאנצן. כדי שעל ידי זה יוכל להתפלל כל התפילה כולה, ואף על פי כן לא יתפרד אפילו מאות ראשונה של התפילה. כאטשיג ער האט אנגעהויבן צו זאגן די תפילה א שעה צוריק האט ער שוין אנגעהויבן מה טובו, מה ווארט נאך אלץ פון אנהייב אן ביז ער זאגט אחד, און ווען אלעס צוזאמען, יעצט גייט מען צוזאמען ארויס אויבן און מען גייט גיין ווי די תפילה גייט אן. אזוי קומט אויס אז ס'איז א גאנצע תפילה, ס'איז אחד, אלע קומט אן צוזאמען. יעצט גיימיר צו די דריטע, די דריטע סעיף, די דריטע סצענע. איז גרייט? וויאזוי גייט עס ביז יעצט? ס'איז פיין ביז יעצט? ס'איז קלאר? okay, ס'איז נאר אין slow motion. ודע, מ'קען עס איבערחזר'ן נאכדעם. ווער ס'איז אביסל, ס'איז טיפע זאכן, ווייל ס' sound ט נאר אזוי ווי מ'רעדט פון א מויל מיט א בלימס, און ער בויט עס אויף. don't worry, מ'גייט אנקומען באלד צו א דאס. ודע, שבחינה זו, יעצט האט מען יעצט געלערנט, היא בחינת אחד. די בחינת אחד וואס מ'האט יעצט גערעדט, אז מ'דארף מאכן פון one to the end איין תפילה, דאס, וזהי בחינת התכלית. וואס איז תכלית? תכלית איז to see the bigger picture. plain זאגט בו, וואס האט ער געזאגט בו? ווען דו זאגסט די גאנצע זאך, אה, ס'איז א גאנצע תפילה. דאס מיינט דו האסט ארויסגע zoom ט, האסט געזען די גאנצע picture. דאס הייסט תכלית. ווען ווי זעסטו די תכלית? ווען דו קענסט זען די bigger picture. כמו שכתוב, שטייט דאך אזוי, ביום ההיא, אין יענעם טאג, יהיה וועט זיין השם אחד, די אייבערשטער וועט זיין איינס, ושמו, און זיין נאמען וועט זיין אחד. פרעגט די גמרא, זאגט ער, וביום ההיא, וואס מיינט ביום ההיא? יענע טאג, יענע טאג, יענע טאג, היינו התכלית. יענע טאג פון תכלית, והיא בחינת כולו טוב. ווען דו זעסט די bigger picture איז אלעס גוט. כי אחד היא כולו טוב. ווען ווען דו ביסט אין די בחינה פון אחד, מיינט עס ביסט אין בחינה פון כולו טוב. פארוואס איז אזוי? כמו שאמרו זיי אין ז"ל, די גמרא זאגט אין פסחים אזוי, א פסוק זה, ביום ההיא אין יענעם טאג יהיה וועט זיין השם אחד ושמו אחד. פרעגט די גמרא א מורא'דיגע קשיא, נאר ביום ההיא, אטו האידנא לאו אחד הוא? היינטיגע צייטן איז נישט אחד? נאר איין טאג גייט זיין אחד, היינט איז חלילה וחס צוויי, וואס איז דאס? אלא, ער מיינט ארויסצוברענגען א אנדערע זאך דא, פארוואס ביום ההיא יהיה השם אחד ושמו אחד, ווייל האידנא היינטיגע צייטן מברכין על הרעה דיין אמת, א מענטש זעט separate, א מענטש זעט דאס איז שלעכט, דאס איז גוט. פאר שלעכטע זאך, איך גיי דאנקען דעם אייבערשטן, אבער איך דאנק, אוי ברוך דיין האמת. איך דאנק א דיין אמת. ועל הטובה, אה, דאס איז געווען א גוטע זאך. אין מיין מח רעד איך מיך איין אז דאס איז גוט און דאס איז שלעכט. דאס מיינט צו זאגן איך בין נאך אין גלות, איך בין נאכנישט אין די מדריגה פון אחד. אז איך זע דאס אלס שלעכטס, ועל הטובה הטוב והמיטיב, דאס איז די מעשה פון רבי רבי זישא, כשם שמברכין על הטוב כך מברכין על הרעה, און ער זאגט אויף רעה, וועלכע וואס מיינט רעה? ער איז געווען אויף די מדריגה פון אחד, ער האט אלעס געזען גוט, זאגט ער אבל לעתיד, דעמאלטס ביום ההיא, לעתיד וועט זיין אזא יברכו על הכל הטוב והמיטיב, גייט ער אויף אלעם זאגן הטוב והמיטיב, נמצא קומט אויס, שבחינת אחד היא התכלית, דער אחד idea, דאס איז דאס איז תכלית, והיא, און דער תכלית מיינט כולו טוב, אלעס איז גוט. כי התכלית היא כולו טוב. כי אפילו כל הצרות, א מענטש גייט דורך צרות, יסורים, ער גייט דורך געפערליכע פיין, והרעות, און זאכן וואס קוקט אויס שלעכט, הוא עובר מעל האדם, וואס גייט אריבער אויף א מענטש חס ושלום, אם יסתכל על התכלית, אויב קענסטו, און קענסטו, האסטו די כח צו קענען זען די bigger picture, די תכלית, בוודאי אינם רעות כלל, ס'איז בכלל נישט קיין שלעכטיגקייטן, רק טובות גדולות, ס'איז גאר גרויסע טובות. כי בוודאי כל היסורים באים, ווייל באמת ווען דו זעסט די bigger picture זעסטו געוואר ווערן אז אלע יסורים קומען נאר אלס א therapy. ס'קומט נאר אזוי ווי ווען א מענטש גייט און ער ער איז ער האט א א געפערליכע זאך און ער מוז דורכגיין עפעס א certain therapeutic זאך און ס'איז painful, אבער צום סוף איז לייטערט עס אויס פאר אים. כי בוודאי כל היסורים באים בכוונה מהשם יתברך לטובתו, אלעס איז עכט דא נאר פאר זיין טובה. אם להזכירו שישוב בתשובה, אמאל פשוט צו דערמאנען ער זאל תשובה טון, אם למרק עוונותיו אדער אויסצולייטערן אים פון זיינע עוונות פון די יונגע יארן, ואם כן, לויט דעם קומט אויס אז יסורים הם טובות גדולות, די יסורים זענען גאר גרויסע טובות, כי כוונת השם יתברך היא, בוודאי רק לטובה, ווייל די כוונה פונעם אייבערשטן איז אלעס נאר לטובה, קומט אויס, נמצא, שבכל הרעות והיסורים שיש לאדם, אלע שלעכטס און די יסורים וואס קומט פאר א מענטש חס ושלום, אם יסתכל על התכלית, אויב וועט ער קוקן אויף די bigger picture אויפן תכלית, היינו כוונת השם יתברך what's די intention פונעם אייבערשטן כביכול, לא יהיה לו יסורים כלל, אז דו קענסט זען קלאר די אייבערשטער באווייזט זיך זאגט ער, כ'מיין נאר דיין גוטס, ס'גייט נאר איז ארויסקומען גוטס פון דעם, דעמאלטס האסטו שוין נישט קיין יסורים בכלל. ס'איז אזוי ווי א מענטש גייט אריין אין א הייסע שוויץ פון 200 degrees, מ'ברענגט אים א גרויסן בעזעם, און מ'הייבט אן צו פראקן און פראסקענען. וויבאלד ער ווייסט אז ס'איז פאר זיין גוטס, צאלט ער לכתחילה פאר יענעם, כ'געב דיך געלט, זאלסט מיך געזען, איי, ווען איינער גייט אויפן גאס און איינער גייט און ער ווארפט אים אריין א קאלעך אויוון פון 200, און הייבט אן צו שמייסן מיט א בוים, וואלט מען געזאגט ביסט א רשע, אוי וויי כ'וויל געפערליכע יסורים. ביי די moment די סעקונדע וואס דו הייבסט אן דאס איז א טובה פאר דיך, זעלבע זאך מיט א ice plunge, א cold plunge, א מענטש jump ט אריין אין א forty-two degrees וואסער, ס'איז א אבער. איינער וואס ווייסט אז ער גייט ביי intention, ער גייט בכוונה, ער ווייסט ס'איז א טובה פאר מיך, jump ט ער אריין, ער ער אטעמט אריין, כאטשיג ס'איז די זעלבע pain ווי ווען איינער וואלט אים אריינגע push ט, וואלט איינער push ט אים אריין וואלט ער אים געקענט press ן charges קעגן אים. אבער ווען ער ווייסט וואס די טובה איז געווען דא, ער ווייסט די כוונה איז געווען, להיינו כוונת השם יתברך לא יהיה לו יסורים כלל, האט ער בכלל נישט קיין יסורים, רק אדרבה, יתמלא שמחה, ער האט זיך דערפרייען אזוי שטארק מגודל רוב הטובה. ער האט זען אזא מין גרויסע טובה דא, פארוואס? שיסתכל בתכלית היסורין הללו, ער גייט מסתכל זיין אין די תכלית פון די יסורים, כי התכלית היא כולו טוב, ווייל די תכלית איז בעצם אלעס גוט. כולו אחד כנל, ווי מ'האט פריער געזאגט. און באמת, זאגט ער, איז דער אמת, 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 אין שום רע בעולם. ס'איז נישטא קיין עכט, עכט איז נישטא, ס'איז אלעס אן illusion. נישטא קיין שלעכטס אין דער וועלט. רק כולו טוב, אלעס בעצם אלעס גוטס. אך עיקר הצער שיש לאדם היסורים שעוברים עליו, פארוואס גייט דאך א מענטש, א מענטש גייט יא דורך pain, קענסט זאגן ס'איז אלעס גוטס, but ער גייט דורך pain, חס ושלום, היא רק מחמת שלקחו מהאדם הדעת. at that point נעמט מען אוועק פון אים די דעת, דאס טייטש ווען איינער ווארפט ווארפט מען אריין אין וואסער אריין, אדער ווען איינער ווען די מעשה וואס איך האב פארציילט, די רעגן, ס'האט זיך געגאסן אנגעגאסן, כ'האב נישט געהאט די דעת דעמאלטס, במילא בין איך געווען אין pain און יסורים, די מאמענט כ'האב באקומען דעם דעת, פלוצלינג איז נישט געווען קיין pain, פארקערט ס'איז געווען די גרעסטע pleasure. עד שאין יכול להסתכל על התכלית, ווען מ'נעמט אים אוועק די דעת, קען ער נישט קוקן אויפן תכלית, שיהי' כולו טוב, די תכלית איז אלעס נאר כולו גוטס. ואז מרגיש צער וכאב היסורים, און דעמאלטס פילט ער דעמאלטס, ווען ער נעמט אוועק די דעת, פילט ער אלע pain און אלע ווייטאג פון די יסורים. כי כשיש לו דעת ומסתכל על התכלית, ווען ער האט יא דעת און ער קוקט אויפן תכלית, אינו מרגיש בכלל הצער של היסורים כנל, ער פילט בכלל נישט קיין יסורים דעמאלטס. ובזה תבן דבר נעלם ונסתר, גייט יעצט ר' נחמן מגלה זיין א מורא'דיגע secret, מה שנטבע בנפש האדם, וואס איז אין nature, ס'איז ס'איז די nature אריינגעפלאנצן אין די nature פון א מענטש, די nature פון א מענטש איז אזוי, כשיש לו יסורים גדולים, ווען א מענטש האט געפערליכע יסורים, רחמנא לצלן, כגון, למשל כשחותכין איזה אבר לאדם, א מענטש גייט און ער ער שניידט צוויבל, אינמיטן, שוין אמאל געהאט דאס? געט א שנייד אריין אין פינגער, חס ושלום. מען דארף וויסן, די אלע chefs זאגן אז מען דארף שניידן, דארף מען האלטן די פינגער אזוי, אז נישט אזוי, ווייל אזוי חס ושלום קען מען עס אריינשניידן, אזוי און שטעקט זיך גארנישט ארויס, אבער ס'איז א עקסטערע tip. יעצט, ווען איינער שניידט עפעס און ער שניידט זיך אריין א פינגער, אויף any reason, ער מאכט צו א א חס ושלום א טיר פון א קאר אויף אים, יא? וואס איז די ערשטע זאך וואס א מענטש טוט? אאוטש! זיינע אויגן מאכן זיך צו. אאוטש! וואס מאכסטו צו דיינע אויגן? גייט ער מסביר זיין א מורא'דיגע זאך. כשיש לו יסורים גדולים רחמנא לצלן, כגון למשל כשחותכין איזה אבר לאדם מ'שניידט אים א אבר חס ושלום, אזי סותם ועוצם את עיניו בחוזק, ער מאכט צו זיינע אויגן מורא'דיג שטארק. פארוואס? כי זהו אנו רואים בחוש. קוק עס אן צו זען. כשאדם רוצה להסתכל על דבר שהוא רחוק ממנו. ווען א מענטש וויל זען עפעס וואס איז ווייט פון אים, ווייט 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 ווייט, אזי סותם את עיניו, מאכט ער צו זיין אויגן אזוי, ער וויל זען בעסער, מאכט ער צו זיין אויגן. איי, ער וויל זען בעסער, עפנט די אויגן גרעסער, און מאכט עס צו. אויב ווילסטו זען עפעס, אפאר blocks אראפצו, און דו טרייסט צו גיין אזוי. אויב ווילסטו זען עפעס, למשל וואס זיצט יעצט דא, ווילסט זען ירושלים יעצט? ווילסט יעצט זען גאולה? ווילסט יעצט זען, ווי ווילסטו גיין יעצט? ווי ווילסטו זען? טראכט א שיינע פלאץ ווי ביסט אמאל געווען. הא? קרית יואל. ווילסט גיין אויף קרית יואל יעצט? קענסט נישט זען קרית יואל יעצט, פארוואס? ווייל אפילו דו קוקסט אויף די direction, נעמסט א compass און דו גייסט פון דא, ווילסט זען קרית יואל איז דא גראד, קענסט נישט ווייל האסט א וואנט וואס איז distraction, וואס איז א, ווי הייסט נאר א, ס'האקט דיך איבער. אפילו עס וואלט נישט געווען, וואלט געווען די ווייטקייט פון די air וואלט דיך געמאכט אזוי ווייט דו קענסט נישט זען. so וואס איז דיין trick וויאזוי קענסטו זען? מאך צו דיין אויגן, יעדער איינער ווער ס'הערט צו דער שיעור יעצט, מאך צו די אויגן און imagine דיך ביסט יעצט אין אלט שטאט ירושלים, און דו walk סט אראפ לעבן דעם גרויסן מנורה דארטן, דעם גאלדענעם מנורה, און דו walk סט אראפ און דו זעסט דארטן, דו הערסט די קול תורה וואס קומט ארויס פון ישיבות דארטן וואס דרייען זיך ארום, עס איז אלעס אז דו מאכסט צו די אויגן קענסטו עס actually physically זען. דו ווילסט walk ן אין מאה שערים? מאך צו דיין אויגן, מאך אינמיטן וועסטו פילן וואסער שפריצט אויף דיך, דאס הייסט א ספאנדזשע. און אזוי, דאס איז אלעס ווען דו מאכסט צו די אויגן, האסט א כח פון imagination וואס דו קענסט דעמאלטס עכט קלאר זען זאכן. so, נאר, so זאגט ר' נחמן אסאך מאל דו ווילסט עכט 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 זען, מוזטו צומאכן דיין אויגן. איי, מיין אויגן איז דער וואס זעט? זאגט ער ניין, כ'וועל דיך מגלה זיין א סוד. surprise! ס'איז נישט די אויגן וואס זעט. כ'וועל דיר יעצט זאגן פארוואס. קוק אריין. הראיות כדי לכוון הראיות על הדבר הרחוק שרוצה לראות, וזה מחמת פארוואס? כי הראיות, ווייל די vision, די אויגן, איז נישט עכט וואס זעט, נאר וואס דען? היא משרת. ושליח של המוח. ער איז נאר א messenger פונעם מח. להביא הדבר שרואה, ס'איז נאר א eye, די eye גיבט א זעהט און ס'ברענגט עס צום מח, לתוך המח, די אויגן זאגט כ'האב געזעהן דאס און דאס. כי עיקר הראייה, די עיקר הראייה איז נישט די אויגן וואס זעהט, נאר די ידיעה וואס האסטו וואס האסטו איינגעפלאנצן. דהיינו לידע, צו וויסן מהות הדבר שרואה, וואס איז די מהות וואס ער האט געזעהן יעצט דא. והידיעה היא במח, די ידיעה ליגט עכט אינעם מח. דע, דאס וויסן די מח. כי כשרוצה המח לידע זה הדבר שעומד כנגדו, ווען די אויגן וויל זעהן, די מח וויל זעהן וואס שטייט דא, אזי שולח את הראית, שיקט ער די vision, והראית הולך ורואה הדבר, ער זעהט עס, ער כאפט א פלעש, און מביא לתוך המח, ער ברענגט עס אריין אין מח, ואזי יודע מה שרואה, און דעמאלטס ווייסט ער וואס ער האט געזעהן. ועל כן, וועגן דעם טאקע, כשמעבירין דבר לפני אדם במהירות גדול, למשל, יא? דו קענסט זעהן? יא? קוק אן, זעהסט דאס? דו זעהסט עס אבער, יא? דיין אויגן זעהט עס. וואס איז געשטאנען דא? דו ווייסט נישט. פארוואס? ווייל דיין אויגן האט נישט געהאט קיין chance צו קענען אלעס record ן און עס אריינשיקן אין מח. און אפילו ווען עס איז יא געזעהן, דו פארשטייסט נישט די language, דיין מח ווייסט נישט וואס די language איז, וואלסטו אויך נישט פארשטאנען וואס דא גייט פאר. האסט געזעהן? יא. האסט פארשטאנען? ניין. איי האסטו געזעהן? Doesn't matter. ואזי, וואס זאגט ער אזוי? וועגן דעם, על כן כשמעבירין דבר לפני אדם במהירות גדול, מיט א שנעלע, מען ווייזט אים שנעל מיט די אויגן, אינו יודע מהות הדבר, ער ווייסט נישט וואס ער האט געזען יעצט דא, אף שבאמת ראה הדבר, באמת האט ער געזען די זאך, בעיניו ממש, מיט זיינע אויגן, זיינע אויגן האבן דאס געזען. עם כל זה, מחמת המהירות, וועגן ס'איז געווען א געיאגעניש שנעל, לא היה פנאי, איז נישט געווען די צייט, להביא הדבר לתוך המח צו נעמען די זאך אריין אין זיין מח. ועל כן, וועגן דעם, כשהדבר רחוק ממנו, ווען די זאך איז ווייט פון אים, אין כח בראית לילך לשם, זיין vision האט נישט קיין כח צו גיין דארטן ולהביאה לתוך המח, עס אריינברענגען אינעם מח. פארוואס? מחמת שהדברים אחרים שרואים מן הצד מבלבלים אותו, האט צופיל distractions. וכן מחמת הפיזור שנתפזר הראית, ווייל ס'ווערט פארשפרייט ס'איז אזוי ווייט אוועק. ועל ידי זה נקלש, ואין בכח להביא הדבר שרואה לתוך המח, ער קען נישט נוצן דאס אריינלייגן אינעם מח. על כן צריך, so וואס איז די עצה? צריך לסתום את עיניו, ער דארף פארמאכן זיינע אויגן ולצמצם הראית ולכוונו, ער דארף נעמען א יעצט דיינע vision קען זען קלאר אלעס, דו מאכסט צו דיינע אויגן, ולכוונו שצריך כדי שלא יבלבל לדברים אחרים, וכדי ש וגם כדי שיתחזק כח הראית ולא יקלש, דו ווילסט עכט קענען זען, מאך צו דיינע אויגן, ואז יוכל לראות דבר הרחוק כנל, דעמאלטס קענסטו זען אפילו פון דערווייטנס די אנדערע וועלט, כמו כן כשרוצים להסתכל על התכלית, דו ווילסט זען דעם תכלית שהוא כולו טוב, עס איז זייער ווייט פון דיך, כי דארטן איז כולו אחד, צריך לסתום את עיניו, דארפסטו צומאכן דיינע אויגן ולכוון ההסתכלות על התכלית, מאך צו די די אויגן, די physical אויגן, די וואס געזאגט בובו, ouch, דאס איז נאר וואס דיין אויגן זעהט, קוק אויף די עכטע, אויף די deeper, די highest, אויף די אויף די bigger picture, אה, זעהן די עכטקייט דארטן, זעהן די תכלית, כי אור התכלית הזה הוא רחוק מאדם, די די light פון די תכלית איז זייער ווייט פון א מענטש, א human being אין די וועלט לעבט אין א אין א physical וועלט, pain איז pain, יא, ס'איז עכט טוט וויי, וואס קענסטו מיר זאגן תכלית אהין אהער, נאר פאר briefly קען איך צומאכן מיינע אויגן און זעהן ווייטער, כי אור התכלית, ואי אפשר לראותו, מ'קען עס נישט זעהן כי אם בסתימת העיניים, מ'מאכט גוט צו די אויגן. שצריך לסתום את עיניו לגמרי, ולסגרם בחזקה מאוד, מ'דארף גוט פארמאכן די אויגן. אף גם לדוחקם באצבע, נעמסט דעם פינגער און דעקסט צו, אחד! מאכסט עס צו שטארק. איך קען, איך, ווייל די physical וועלט לאזט מיך נישט זען די תכלית. מוז איך צוקומען אז מאך צו די אויגן איז נאר א distraction. דו מיינסט די אויגן וואס זעט? אה! די אויגן איז וואס נעמט דיך אוועק פון זען. דאס טייטש אז איך להסתכל היינו שצריך לסתום את עיניו מחזי פון זעהן דהאי עלמא לגמרי, מ'דארף די אלע וועלטליכע זאכן דארף מען נישט זעהן, להעלים עיניו ולסגרם מאוד גוט צו מאכן, לבלי להסתכל כלל על תאוות עולם הזה והבליו, צו זעהן די אלע physical תאוות און אלע הבלים וואס טוט זיך דא פאר, ואז דעמאלטס ווען מ'קומט אריין צו די פארשלאסנקייט יוכל לראות להשיג אור התכלית הזה שכולו טוב, ואז יתבטלו האיסורין כנל ווערט די איסורים פארמאכט אינגאנצן נתבטלו. כי עיקר האיסורים איז מחמת שרחוק מהתכלית הנל, און ווייל מ'איז ווייט פון די תכלית. ועל כן נטבע בנפש האדם לסתום עיניו בשעת האיסורים כנל, וועגן דעם איז די nature פון א מענטש זיך צוזמאכן די אויגן, פארוואס? כדי לברוח מן האיסורים, ער וויל אוועק, אאו אאו, ער לויפט אוועק פון די איסורים, און לבטלם על ידי הסתכלות על התכלית, דורך דעם וואס ער קוקט אויפן תכלית, ווערט עס בטל, ס'ווערט שהיא כולה טוב. שהסתכלות הזאת אי אפשר, דאס קען מען נישט טון, כי אם על ידי סתימת העיניים כנל, נאר מיט פארמאכטע אויגן. ואף שהאדם אינו יודע כלום מה הוא עושה, כאטש דער מענטש ווייסט נישט וואס ער טוט. וואס הייסט, איך האב נישט קיינמאל געטראכט וועגן דעם מאך איך נישט צו די אויגן. איך מאך צו די אויגן ווייל ס'איז א בובו, ווייל ס'טוט מיר וויי. אבער. אף על פי כן הנפש יודעת הכל, די נשמה ווייסט אלעס. ועל כן, וועגן דעם איז מדבר, איז עס אין די nature לסתום העיניים בשעת האסירים כנ"ל. וויפיל זייגער איז וויפיל שעה האלט מען שוין אינעווייניג אויף דעם? פונקט א שעה. פונקט א שעה. Wow, ס'איז דא ד'. זאל איך גיין ווייטער? זאל מען גיין ווייטער? אדער זאל מען continue מארגן ווייטער? Continue מארגן, יא? So, מ'קען continue מארגן, מ'גייט, בעזרת השם מ'גייט, מ'גייט continue מארגן, און דאס קען מען איבער'חזר'ן, ווער ס'וויל קען אריינקוקן אביסל זיך איבער'חזר'ן, און מ'וועט קענען continue מארגן, און מ'וועט שוין מארגן אפשר וועל איך אויך טון די הקדמות, אויב מ'האט צייט. און די עיקר איז יעדער איינער זאל האבן א לעכטיגע beautiful הערליכע גוט שבת גוט יום טוב, און א גוטן טאג און א גוטן תמיד. ברוך השם לעולם מן העולם אמן ואמן לחיים לחיים.